mase nditshona ku-part 8 so that ndizokwazi usebenza ndi-free namhlanje. Ndithi ke kwanjalo ke ndinguloo mntana ke esikolweni iyaziwa ngumntu wonke into obukhanya unebhasari, uya-achieva, you understand. I'm a favorite child nje yotishara, not as I am, you understand. Ndiyakwazi ubhalansisa wethu kubone uzenze ingathi, you understand. But ke ubunzima bukhona bona because kaloku umzekelo you know, there was a policy ke esikolweni which was nice. Sasithungelwa ii-pinafores, amapinifa. Sawuthi yintoni ke ngesixhosa? Don't know uba ndizawuthi ezalokho mani zithungwayo anyway. So wawuba nazo, andisazi uba kwakufuneka ube nazo zibe ngaphi, 3 or 4 or 5, I don't remember. Unxiba zona during the week, then nge-weekend is Saturday and Sunday you are allowed to swenka, like ukhuphe. Hayi ke ndixela into yoba abantwana bazokhupha iipepe jeans zabo, ooDr Martens babo, uyayiva ke ngoku uzabachola phi wena? Hey beduna, ndithi kuba nzima kube yiloo nto ndixela into yoba mna ezam iipeyinti guyzini, true story, until grade 12 yeva, until ndide ndidicide into yoba yazi uba yintoni, xa ndinemali mandiyigcine ndizokwazi uzithengela iipeyinti. Because umkhwa uDabawo ayenawo, kukho loo nesi ayephangela naye ethunga iinayithi neepeyinti. Like ewethu uzawubethwa ngepeyinti ebetha apha ngapha kogqongo sana ethungiwe, uzayoneka phi esikolweni le nto? Iyo, aniyazi into nini, jonga, aniyazi into. Hey, mamela ndikuxelela. And ke ngoku ezinye izinto okunye ubuhlungu nobungcindezi ne bukufundisa imikhwa emibi, ubuqhophololo. Ndithi wena ezinye izinto abantwana bendifunda nabo abayazi, things that I had to ezinye abamamelayo I will reveal things ngoku. Ndithi mamela, ekhaya ndandinganawukwazi uthi-shirt zam zilahlekile, hayi ndibelwe ntono, ndiqala ndibethwe kaloku, bethelwe into yoba awukwazi uripota into ezinjalo. Rha, ndisokola kangaka for wena uzondixelela into yoba iisheti zakho aziphelelanga. Uyayiva ke uba soze sana ndiqonda uba andizukwazi ube ndiyobalizela uDabawo. Ubani sana ndiyothula phaa, hayi ndimndedwa. Oh, the late Mamsi Khumalo. She was my partner in crime. Yayiva abanye ke basaphila bona, andizuba mention, andizuba expose utshomi babo, mandi-expose mna. I hope ayingomntu lowo, mandi-expose mna mntu uphilayo. Ndithi ubani sana, ndiyothula phaa ecingweni isheti yakho mna, ibhaliwe, imakiwe, yeva, rhoqo zanam nge-marking pen. Uba ibhalwe apha ngezantsi, yabona isheti apha ngemva, sasizibhala phaa ngezantsi, uyeva, siyisike sana loo sheti, loo ndawo ibhaliweyo. Sithi ngoogabushunqu iisheti zethu, sizibetha apha phaa ezantsi kwepokotho, ayibonakali mos isheti, uyinxiba neyunifomu. Uyayiva ke ngoku, isketi mna ndandinga-afodi uthenga isketi sesikolo. Isketi sinxitywa kwametric qha uba rha. Ndandisika mna ityuniki le yam kwezi zindala, ndiyisika apha ehafini, yeva, gqiba ndiyithunge kakuhle, yeva, uba andinasketi. Ucinga uba yayifeshini sana. Esethu sketi thina abazisikayo asinazipliti, zaziba-pleated mos iziketi zakwametric. Thina sitshoke ngala ntoni, A-line, yeva, rha. Yayifeshini sana u-A-line. Yayiva ke ngoku, jonga, awunajezi intsha. Uyayiva ke ngoku, abantwana bathi gqi ngeejezi ezintsha zesikolo, uqonda uba rha bayaxoka. Iingqiniba ezi uyikhuhle mos igqobhokile, uqonda uba maseyiba yifeshini uba ilantuka. Abantwana masingafani nabantwana abafikayo mani, qala malibonakale utsho sikhuhle iingqiniba ezi uba zigqobhoke iijezi. Ibe yifeshini sana into yokuba sineejezi ezigqobhokileyo.
abayazi into yoba mna ndilungiselela imeko yam, ndifuna sifane ingabi ndim ndedwa lo. Uyayibona laa nto bethu le high school kodwa hayi ke ilokhari kaloku jonga kwasisafika ehostel, amini sifika ngayo akutyiwa akuphekwanga, uyayiva ke nitya ikheri yenu umphako wenu, uyandastand. Yho bayaqhosha ke abantwana besikolo usuku lokuqala, andithi let's say sifike Sunday akuphekwanga. Monday uba kuphekiwe akho mntu ukutyayo oko kutya oko, umntu usaqhayise ngokutya kwako kwabo, uyayiva ke ngoku. Nangulo mhlawumbi nolosithathu usuku sokuphekwa kancinci, nawe uqonda uba rhangu ubani uzayofola. Abanye abantwana besitya ooKentucky babo, oo-KFC, noo-Mr Rooster sun. Wena ke unguKhanya ukhutshelwe i-2 kg intoni intoni lani 2 pack, 2 kg pack ntontoni wethu, frozen pack phaa kokwenu efrijini into bazenzele uKentucky. Yenza umphako wakho, uyayiva, ikhawuleza ibole ke inyama e-homemade. U-KFC noko uyakwazi unyamezela iintsukwana, ufike mntakababo bexhathisile oo-KFC babo, kuthiwa thina abaphethe oobheseni masiqale ngoobheseni, like niyigruphu mos uyitshomi nabo aba banezinto. Kuzawuqalwa apha koobheseni benu, utyiwa ubheseni budlabha, utyiwa nasebusuku sisnack, uyayiva, because le yakho izawukhawuleza yonakala. Uba you think I mind, masityeni gang because ndifuna lo KFC wenu. Kaloku xa kutyiwa u-KFC ndizawutya nam u-KFC because siqale ngobheseni wam, andithi. Ubheseni ke sisitya esikhulu, so sasiphatha abathaphawe bakhulu, ezazikwekhiphasi, ugcwalise phaa inkukhu yakho eyenziwe kokwenu, le izawukhawuleza ibole. So yile ityiwayo ke kuthiwa oobheseni mabeze, uba ndiza nobheseni wam sana ndininitye sitye freely, uyayiva. Hey guyzini, it was a lot man, uyayiva. Nobusela elantukeni e-cold room, uyeva, i-cold room kuzawubakho ochwechwayo angene kungekavalwa, uyeva. Sizamkhupha ngefestire uyoba iisoseji phayana. Ucinga sazenza ngantoni esoseji? Saziqhotsa nge-ayini, sayobetha i-ayini imiswe so kubekwe ipleyiti enamela apha phezu kwe-ayini, uyayiva. Yo sibeke sithi irama, uyeva, imajarini, sithi sausage. Hayi ke siyaqhotsa, i-ayini isekelwe mhlawumbi ngeetawuli, uyayiva. Sisnacks sethu ubusuku obu, ndixela mna ngento zobuntwana, uyayiva ke ngoku. Siwabe amaqanda, sineketile apha ehostel edom yethu, sizawabilisa amaqanda phaa, asizungatyi wethu, uyayiva ke ngoku. Hayi ke ithakhi kwakukho laa nto i-locker room, uyeva. I mean sasinee-lockers, uyeva. Iiplastiki zam zazingagqithi mna ku-4, uba ziyi-4 zinintsi zethakhi, uyayiva ke ngoku. Uba ndandikhawuleza ndihlohle yonke into, kungabikho mntu uqwalaselayo, uyayiva. Ndandiba kwigeng yokuqala, ndandiba early mna ufike ehostel, ndikhawuleze ndihlohle, uyeva. Bafike mntakaba, ufike ibhedi yakhe igcwele ithe qhu, uyeva, ziiplastiki, angabi naso nespace, uyeva, azocela indawo apha kuwe umntu. Uba sinetshomi yam ke, jonga, sizawuba 1 umntu oneepakethi mhlawumbi ngayi-10 zeechips, awuzububalana neechips zakho apha. Sizawuba 1 siyabazi kutya oku-over wethu, ube 1 itshokoleyithi uthathe 1 phaa, 1 phaa, 1 phaa, uthathe ubeke apha kuwe, nawe ufane nabo. Imali yethakhi ke ngoku, ithakhi kwakuvulwa I think it was Wednesdays and Saturdays, ni-R20 qha. Uba hayi ke ndandiveske ndisitsho sofelweyo xa kuyofolwe e-tuck shop, ndithi guys niyaphi e-tuck shop kodwa mina ndiyangazange namali. Uba ndizawuphiwa kuzawuthiwa R2, kuhlanganiselwa mna. Yayingasaxoxwa noxoxwa, kwakuthiwa nje makuzoyiwe e-tuck shop, hawu nokukhanya ma asihlanganiseni phela, uyeva ke ngoku. Bethunani, khani nibe ndisebenzi bantu basendleleni, camagwini ndiyeza ilide elibala.